Ajuteadus ütleb meile, et see õhk, mida ma praegu hingan siin, siuke puhas, värske ja see rohelus, need hästi orgaanilised kujud ja see linnulaul, mida ma kuulen praegu, need kõik mõjuvad ajule väga positiivselt. Nad on rahustavad, nad on siukene inimese loomulik keskkond. Et võiks öelda, et looduses käimine on alati siis väga positiivne kogemus. Aga kui me vaatame näiteks keskkonnateadust, siis see ütleb, et see õhk, mida ma hingan, siin on järjest rohkem ja rohkem kasvuhoonegaase. Nende puude taga tegelikult on järjest rohkem ja rohkem reostust. Ja see linnulaul, mida ma kuulen, selle kõrval järjest rohkem kuulen ma ka siukest täielikku vaikust. Ja seepärast järjest rohkem inimestele, kui nad lähevad loodusesse, tekib lisaks sellegi positiivsele tujule ka siukene negatiivne ärevus, mure, äng, lausa lein. Ja kui selline tunne peaks tekkima, siis mina soovitan, et mitte selle tunde eest ära joosta, vaid sellega tööd teha. Sest kui me saame aru, mis seisus loodus meil on, siis me saame jõuda ka päris lahendusteni. Ja parim koht, kus sellist tööd ise endaga teha, on muidugi jälle looduses, sest siin on kõige toetavam keskkond selle jaoks.